Sip muna si Dede, ano? Kami siya, si Dede. Pagkatapos niya si Lolo Daddy. Mana si Leiro kay Lolo Daddy. Nakagumi. Ubus mo na to, baby. Konti na lang. Ayun o, si Lolo Daddy din, malakas kumain o. Kasi basta. May sampay oh. Konti na lang. Unat muna. Konti na lang, baby. O, pakita ka ng gilas, baby o. Naka-video. Naka-video, dali. Di talaga. Naman pag naririnig yung video, ha? Galing. Pakita kay Daddy. Dali. Wow, talaga naman, no? Artista.